ha khamani bisingti subai simi thangya jung je sini DM SDM rok bai jung obni be baro jung salainani noi jung sikang jung dibor ni bisingono sini unokoti division ni sini GS bobo kok salaijak te ang food ni officer bai riang sini prodi sarbai wa ang kok salaijak be dakti dakti bahek le jung sarkar ni bisingti khlebo jung subasu nalaiman abo jung jogajog thaitu gabon bagoi Tabuk ke corona virus ni ngono kuye mosam kamaya gai sob samoi yak yakum poriskar khaisi suo yaknai sab samoi nongo tongdi gai jekono samoi sum jekono bazar fuja thangbo borok ekdom buthuk gathering takhidi umti motamti 1.5 মিটার 2 মিটার abhaike salai sob samoi ma tongnai gai abono sob samoi kija pai poriskar tong busa buti jotono no sarita gai burichok bishes khlai burichok trai bura abahai rong no chung bishes khlai bisi naikol na nago poriskar tongnani banta sathan nongthan joto jagan kai nongmai rong mangkhana bele maha nangkha kai chung tini semasi ya ugo tamno ge phaja kha tabu songke ranai ta tam awa gabono nangkha kai chung logo teibo je masak chung je kamio mase mani ang tumai abo nangkini sini komolbudi sini SDP no sarno saka bo SDP sar sini SDM sarno sanai ni sau ke nangkha kai teibo chung busang rogo sini SDM so chung malai nong kokno tui salai ni acha ta khoro bokhro ke asun kok rum kuri rokle bokhron simi rok mai mase rok ba mai rum kuri rok ngi dong hang rok khable no ko san sata sani sata mai sana ha kotoro lockdown henai corona virus no tegi baro ha kotoro bondo khlaimani tegi ni rok tini samung nungmung bahake ni rok salai tong abono kisa sai khana rok de hai kono motai kai borok khalai ge aro kai masalai ga ngai ang bai solet thaya samung rok tang maya thata rok